¿A todo esto mi esposa? A todo esto. Ah, ya no la dejan. Estoy Sí. muy drogado. Estoy drogadísimo, pero con drogas legales. Legales. Así que con volantina, que ya me la tomé toda. Lo dije solo, pero así que nada. These crowns of illusion are fooling us all, and